Tu vo le ngaklah dan peuhmah uh ci. Kei zong ngaklah peuhmah ngei sut phei gawp dektak ing ei. Ai le tuni takin ah ZPC khangnote tawh biakpiakna nei khawm thei dingin ah cidamna hong pia biak Jesu min ka phat masa hi. Ka aw pen den a hong cih mah bangin hong tuam pian thialthial dingin ah zong thialthial thingtheng hangin a cih dan ah, ai cih thengtheng hang sawtpi peuh gen thei zaw lai ding. Tuni takin ah khangnote hun ah hun ka ngah ka lungdam a, tuni a kisehsa ahih leh kisehsate hong pai theih loh pen kei kam ci leng in ah, zong hoih sam ken cin Pasian kulsa, tulai pau le Pasian in kulsa hi inteh tuni tak kei a dingin. Halleluiah. Tua manin khangnote hun ah hun ka ngah pen hun hong pia siate le makaite tungah a masa in ah lungdam thu hong ko nuam hi ing. Kei pen ka cih mah bangin ah, kong tun, kong pai phei ma zong a ngap pha lo den pian. Tulsa nung nipi Tulsa va pai in ah sia nang pekte tawh va kithuah in ah ngap pha lo pian a cia hi in ah, bokhuh vei in ah kong tun zawh bang ka ci sagaw pen zatui khawng ne in ah, kong vak khia zo tam maw ka cih leh siaten tuni hong kimawlpih gawp leh, tawmkhat hong ding ngam kei ta ve ka ci bel ding kelkel pian maw. Bang ciam a lelte liau di ci napi in ah hong ciahsan gawp ven lawmten bang ci dan hi thei nawn ka ngin tute lam bel gen nawn kei nin. Hai le tuni takin ah khangnote hun ci in ah hun i la a, Kawlgam ah zong khangnote hun ci in ah Sani nitak kila in ah, ko kiang lian bang ah nipi, a beisan ko tun ma ci sen in ah Kawlpi bang revival ah ko tun ma in ah nipi kikhop khit lian ciang nupite in la ai ve. Ciang nitak pen, bang ci dia, nupi, mission ten la in ah khangno kikhop pen a om mel lo pian ahi ve. Cih khawng in a om in ah, a hiang in ah Pasian thupha tawh ka tun suk uh teh, ni thum ni nupite kikhawm in ah, Sani pen khangnote kikhawm in ah, nipi ni nitak pen mission te kikhawm tua bangin ka hih uh a. Bek tham lo in ah khangnote kikhop ciang in ah bang ci pahpah ka hiam cih leh ken khangnote makaihna tawh biakpiakna bek hi in ah i biakpiak pawlpi biakpiakna hi ci den kei ve. Halleluiah. Khangnote makaihna bek hi in ah nupi papite zong hong paite lungdam ung cici dah vo. Kisa thei lo kha vak. Khangnote hun liauliau ci-in khangnote makaihna tawh biakpiakna bek kei bang a ci e. In ah, nupi papite hong pai den di. A cia sam nuam lua e. A ngai lo zaw hi ngei. Tua pen nupi papite in ah khangnote thai piak siam ding pen masa in ah gen nuam ka hi hi. Topa minthanna hi ta hen. Ka le tuni takin ah khangnote hun ahi mah bangin ah hih lai khangno ZPC khangnote ka muh ka zak bek hi lo in ah nungkum in ah Kawlpi hong pai uh ciangin ah bang cih peuhmah dih ci-in ah ka lungkham in ah sia pa in ah, khangno pastor pa in ah sia lampi in ah hong contact in ah ciangin ah Salem siapa in ah contact in ah bangci vaihawm ding, no tenta nei zong in ah, vai khat i hawm ding pen koi ci diam ci-in ah ka na angtang mahmah hi lai panin ah khangnote a kipan hiah sia tuanpute in kuan teng paito in ah nuam na sa mahmah hi ung cih a tomin a gen pak leng. Tua lai-ah bang tha ngah mahmah ka hiam cih leh hiah ka pu note Sia Khual Pu a kici tu laitakin ah, ko kiangah, music sia in ah khangno makai in ah ka seh uh in ah tu laitakin zong, zan deuh mah in ah Pasian thupha tawh motor shop-te khat lei in maw. In ah tua pate kiten kum, kiten hun laitakin ah siate hong pai thei in ah tua lai-ah a kilawm lo piai phial zong ah mipi mai-ah hiah siate, sia tuanpute, siate pen report pongmawk kai ve. USA pan a hong pai hi in tua dan tua dan hi cia kisak theihpih in kisilhpih lua e. Nuam sa lua in ah, cih bang hi in ah bek tham lo in ah tan 10 ong lungdam kohna, sia lampi hong tun suk kik hiam khat tawh kituak leuleu tu lai, thu hong gen in ci-in ah thu gen ding in ah hun ka piak uh leh, hi thei man cia ci-in ah pi dia ka pai lai zang leh ka paina motor kel ten cycle lukhu kholo ka cian nung na man e. Nung na man bang cih peuhmah dih ci mat khitte pen cycle, a license ong teng ei kei leh, sum en bang ci dia khazaite a yi zung a pen va sawng in ah 30,000 a tawm pen kisawng ei ve. Bang cih peuhmah dih ci kei zong lah a nalh hi lam pau hi kei in ah, Mizo pau dan a nalh lua bel sam lo niang sus thuah kei ciang a tai khedap thuah in ah a kizem pian a pai kei ciang a kei tua dan hing hun hawm thuah hing. Cia ka gen leh taktak na hiam ci-in a gei-a meltheih khat om ciang hi mah hi ci-in ong lot bilbel in ah nidangte ci nawn kei uh, tan gau rawte zong, phungzite zong, bangmah tel ko ka tavuan ka mat dih uh hi ci-in ah hong lot bilbel in a hun lap dia na sia lampi pi thei kei ve. Ka pa pen hiah kuaita, a pi di Sia Joseph te maw le. A pi dia ko ka pa tawh pai hi-in ah ka pa bang na pai khin. Hopih kei hong kiman ei, na na ciah kul va kei, no na hih kul va kei ci khin e. Ka thum leh kingaina. Tua lai-ah Sia Lampi thugen ah bang ci hiam cih leh pilna thu gen dih in ah, pilna thu gen dih ka hih manin ah pilom sitset dih ci sa ei ve. Tha ngah ngiat kei ve. Pilom sitset dih ci-in khua lum mahmah in pangka hih banga om hi lo, aircon hi lo. Mandat nuai-ah a khoh mah silh lellal, kei zong tu dan mah bang silh lellal le ngei guai. Ka khual bang kai gawp e tun. Pilom sitset dih ci-in ah a khua ul cih zia ve mah zong maw. In thu hong gen in ah tha ngah mahmah hi ung. Khangnote hong pai pen tukumte zong bangci a sawm zel ta mah hong pai leh ngai le uh ut mahmah ing cih. Hih panin ah a pheih ci zaw dih maw, bangci dih appointment a pia khol hi ngei. Kha le lungdam hi, hih lai khangnote na thupit zia uh a gen nopna hi-in ah Pasian thupha tawh i Zogam adingin hi ta leh, leitung gam bup ah Zomite adingin ah a kithei tham, ZPC bek tham lo-in ah khangnote hi hang. Khangnote min tawh nasepna lianpi tu-in ah, khangnote hang mah in ah hih lai hong pai thei ka hihna dungzui-in ah tu-in tak ka hun ka ngah pen lungdam mahmah ing cih lungdam thu hong ko phapha ka hi hi. Topa minthanna hi ta hen. Tuni takin ah mi a beisate sang a tawm zong kisa kha thei dih hi hang. Ahi hang Sia Thawng Sian in ah, ZRCI te kiangah ei pen no tawm kisa mahmah vak uh cin kei khawmpi a bang a sa hi hang a cih dan a. Kei tang ding in ah khawmpi mah a bang pian hi den in khangno hun a hih zah kikhawm cih pen maw. In ah tha ngah mahmah ing. In ah tuni takin ah i lungngaih khop dih Pasian kammal ka lunggulh mahmah. Nung in ah i hun in ah pen tawmkhat, ka program hong kisong sulawi pian ci dih hiam maw. Kha lam i makaihna khat tawh kivik to gawp in ah. Sia Lampi pau leng kivik to gawp in. In ah ka lunggulh mahmah khat om a. A beisa in ah i nuntaknate en hi lehang. Gentehna in ah nung tu kha sung mahmah te revival a ka pawlpi nungak nu Sia Thang Pu tanu bang pawlpi kei pawlpi a ve maw. In ah ut loh pen a ci ni mawtaw in hong taih lum in ah sihna manna hong tuak in ah kilungkham kidip kua mahmah hi. Tua ahih manin ah i nuntak hun dih bangtan nungta dih a bangci gamtat dih hiam cih kithei het lo ahih manin ah tuni-in Topa Jesu hong pai leh, ei kei leh tuni-in nang si kha lecin kimuanna khamuanna na nei nai hiam cih pen ngaihsun khawm leng ka ut hi. Topa in minthanna ngah ta hen. In ah sihna ahi lo hangin ah sihna sim a ka Lai Siangtho deih mahmah Lai Siangtho hong sim dih hi ing. Korin masa lian 15 a neu 19. Khrih sangin i lamet thu pen hih i leitung nuntak sung thu ding bek hi takpi leh leitung midangte khempeuhte sangin a hehpihhuai zaw i hi ding hi. Tu-in ah khamuanna i neih kei leh leitung mite khatpeuh sangin ah a dahhuai zaw i hi kha ding hi cih thu tawmkhat enkhawm nuam hi hang. Khai le tuni takin ah a zaw deuhin khangno hun ahi mah bangin ah khangnote in i khamuanna Pasian thu ahi zongin leitung thu ahi zongin ah i kimuanna a om kha hiam cih ngaihsun leng ka ut hi. Halleluiah. Khamuanna i cih pen kei ka neu tunga kipan nung in ah, gen kha keng in ah ka neu tunga kipan pen dam pha lo in ah ka nu le ka pa tawh kithuah ka hih ciang a ka naute in zong i nu i pa in ah i u ngai deuh, i u it deuh cih khat om ei ve. Ken zong la kithuah deuh ka hih ciang a ngai deuh in zong muang pha deuh pian maw. En hi hang nung a San Antonio ka tun leh, ka nau in ah phone hong hopih in ah i pa gim lua in, Zangkong kipuak loh phamawh hi ci in ah a gim a kiat lian laitak mu leng in ah ka neu lai ka muan mahmah leh tua bel kibang nawn lo dei maw ci kei ve. A nat mahmah laitak a muan hoih nawn het lo maw, a si dih lian hi mawk. Ka gen nop pah bang hiam cih leh i nu i pa muang in ah ei kei leh sanggam muang kha thei dih hi hang. Leitungah i nu i pa pen i muan dih hi a, leitung Pasian ahih manin ah, ahi hang tuate sang i muan zawk ding a om cih i theih dih, i theih khitsa ahih banah. Tua ahih manin leitungah i muan pen pilna zong hi a, siamna, hauhna, liatna zong hi a, gentehna in ah Ko bang ka pa saben hat mahmah hi ve. Saben hat ei kei le kei zong Pasian na ka sep khit bang cianga saben lamsang gen pak leng inah Haicin tungto. Tungto in, kum 2 ciang bang pen bangmah ci nai lo ci mai ni. Ka pa tawh om, ka pa tawh na sem khawm ci mai ni, ka pa nong ompih cianga. Kum 2 kum 3 khit cianga sabeng a Pasian thugen sanga khat veivei ho lawmten saben pih diang muang zawi ve. Sabeng inah nuam sa mahmah ci pak mai ni. Gam sungah pen thau hoih tawh sa pang inah a tatna mahmah bang kei bang khat vei. Hia upa Suantawng, hia Sia Khupin thei vak in, upa Suantawng le a upa khat tawh gam giak in. Zan nih bek giak. A zan masa pen ko mawhna pang, um mawh lua, pai lo di ta, pai. A pi a no a hon 20 di bang pai. Ut penpen deih penpen ken thau mam tok eh cianga ka kap le ka hak le ka hak lo thei lo, hianga nai mahmah cia kha ding. Kha lo eh maw ci. Tai. Ka cihna deih thei lo, ka sul a ka ciah le ka sul liana, ka sul kan liana nana si ei ve ka kap pen. Ka la sai, ka nuam a ka dah hi ci kai ve. Ban ci ham ci le a sa pen en a lik zawh hi lo, tu 6 bang a phai cianga a pi. Ei a gawng lo mahmah ina. In ka gen nop ah sa man nuam mahmah, lung nuam mahmah, sa pangin i kap tuk lian zong nuam mahmah na pen hiang, i mat khit teh van gik khat hong hi zel maw. Kibuai lo mahmah. Koi cih pak di ci tem gina pua lo lai tem tawh a gil khei in nitang meh pak di a sin khawng la kha in pua kai ve. Ka gen nop ah bang hiam cih leh kimuanna a kici sapanna na lengah hih lai ang taite i vak hih tengah sang pai in ceh cih upmawhna ngiat pen nuam ngiat hei ve. Halleluiah. Tun biakinn pai in, biakinn ah ka pai ciangin ah lawmten thu gengen mai un, worship te stage su dan in ah diangdiang mai men cih mai mawk tawh biakinn pai pen ken nuamsa nawn lo ve maw. Halleluiah. Biakinn i pai cianga biakinn sungah bang om? Kidawng lengin ah hoih kiakin, ang dong nawn dai ning ei. Tua manin tu-in ah i gen nop ah bang hiam cih leh kimuanna tawh kisai in ah nang le kei i kikhamuan theih nadingin ah Pasian nang in ah kua tawh kizom na hiam? Nung in ah i tentanna sungah kei a pen bang hiam cih leh friendship hi in ah, friendship sungah kizopna kici relationship ahi zongin ah connection ci hi a. Tua pen tu laitakin nang na kizoppih khangnoten i kizoppih kua tawh kizom hiam? I kizoppih a teacher mah hiam? Halleluiah. Ai a lai hat pha kei leh ut banga kiho thei lo, ut banga kigen thei lo, ut banga kilak thei lo hi mawk ai ve. Ai a lai a hatna a kitamzat kei leh lai hat hi se, wifi zong maw taw ei na. Wifi ka paina peuh bel wifi sangin ah, hong zin do zaw bel, nupi papi in zong ei kei leh nungak tangval in zong zin do in ah siate hon khat a pai masa lamten pen USA i pai a leh zin do pen wifi hi a cih dan a. Wifi in bel hong zin do zong hi sam kei na hiang, kei bang nuamsa mahmah ing wifi zat pen maw. In ah lai ei kua tawh kizom a bang ci hiam? Jeremiah lian 33 a neu 3-na, kei tawh nong kizop uh leh thu lianpi thusim kong hilh ding hi ci. Topa min thang ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Thu lianpi thusim a cih pen amah theihtelna ahi hi. Topa min thang ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin eite in ah i nuntakna sungah amah tawh kizom tawntung i hih nak leh ama deih bang nuntakna, dena Lai Siangtho simna khamuanna hih leitung thu dih bek a ngaihsun hi leng i nuntakna pen haksa hi a, a hiang hih leitung dih hi lo in ah, Hebru lian 13 a neu 14-na, eite in a kip khuapi a zong i hi hi. Topa min thang ngah ta hen. Halleluiah. Khuapi zuat theihna dingin ah tutung in ah bel ei leh hih tawh kisai tawmkhat, nungak sawmte tawmkhat kigen kha pia nung in ah Tulsa Sia Thawng Siante tawh kikum khawm in ah in hih thu tawmkhat en khawm nuam hi hang. Matthai lian 25 nungak sawmte tangthu en dih hi hang. Hih lai-ah nungak sawmte in ah nga hai a nga pil hi ci hi ziau hi. Nungak sawmte, nungak sawm, pai khasak leng in ah cing kei hang ei mah tawh pai khasak dan. Nungak sawm cing lo mawk hi ciang a. Nungak sawmte tangthu mu hi ve. Nungak sawm i cih pen mopipa dawn dih a a kithawi nungak sawmte hi. Hih lamate, hih lama khangno zaw deuh, naupang zaw deuhte in i thei nawn lo thei mai tak, i lal cin cihte, meivak, meitui a kithun, meivak a kithun lal cin pen kinei hi. Ei theih pak dinah meitui kithun datsi, ei kei le zinan kithun meivak hong nei uh a, tua meivak tawi inah mopipa dawn dinah hong kithawi uh hi. A sawm inah hong pai a, ahi hanginah mopipa hong tung hak lua ahih maninah amaute a ihmut hong suak gai ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen eite ni khat ni cianginah ama hong pai ngak, ama hong pai ni cianginah eite inah amah dawn dinah a ngak di, a ngak, i ngakna etteh, gentehna hi a. Tua pen bang cih leh ihmu cih limlim pen Lai Siangtho sungah eite inah misi cihte pen ihmu hi a. Tua ahih maninah a ihmut laitakinah mopipa hong pai hi. Mopipa hong pai pen a vekunah phawkinah a vekunah hong tho a, mopipa hong pai ciang a vekunah hong thawh bek tham lo inah a mei hong tang hi. A mei hong tante nga a hong tang lo inah nga a hong tang a, bang hunah amau kimuang mahmah inah a meitui thun thak hun uh kithei lo hi. Ngate in a meitui thun thak hi napi in ngate in a thun thak lo a, pai in a paina nai kha hi. Ahi hang meivak tawi inah amaute inah tua mopipa dawn dinah a paikhawm uh ahi hi. Ahi hang amaute tua meitui thunna ah na na kihel kha lo a, ngate inah meitui na nei kha lo ahi hi. Meitui cih pen Lai Siangtho sungah Kha Siangtho gentehna hi a, Kha Siangtho na nei ahi zong, a nei lo ahi zong, tua hun cianginah meitui mei pen hong tang thei lo ahi hi. I gen nop ah, ni khat ni cianginah nang le kei hih a kip khuapi a zong dih hi lo hi, hih leitung pen a kip khuapi hi lo hi manah, a kip khuapi i zon lai, ma hun ciang dinah eite inah tua Kha Siangtho namgimtui pen i nei lai hiam, i nei nai hiam cih pen kisittel dih thupi ka sa hi. Topan minthan na ngah ta hen. Halleluiah. Meitui i neih kei leh meivak tawh mopipa dawn kul hi a, meivak lo tawh eite inah amah kidawn thei lo ahi hi. Topan minthan na ngah ta hen. Ka zatui nekin zong zo pian inah, zatui pen sia lampi hi hoih mahmah in teci in hong piak pen ni khat a thum vei khawng a hun pha lo khawng a ne kei tam maw? Ka nek khit te bel sawt lo a bel ka ihmut suak pian gawp inah. Tua ahih maninah eite inah ni khat ni cianginah i kimuanna bang a suak tam? Topa Jesu zing ciang thai ciang, ei kei leh hong pai kik hi zenzen, ei kei leh tu mahmah in a si hi kha leng kei vantung gam ka tung tam cih ahi hi. Topan minthan na ngah ta hen. Zaninah ya ka home cell, cell group hi kei mate, home cell hi mate, home cell ah sia lampi inah bangci dia counseling cih pian ia discussion dan khat in hong neihpih gawp inah thu hon khat kikum hi ung. Hih lai-a i khangno khawmpi a tentan piakna pian khat mah ken zong ka gen a. Bang hiam cih leh tu laitakinah ya i siate a na lai kikhakkhakte uh hong proof pih, hong proof pih ci diam kikuppih lai zang uh sia lampi in maw, sia khupte lai kikhakkhak pen maw. Inah tua pen tha ngah mahmah kei ve. Ahi hang tu laitakin mi tampi takinah biakpiakna ahi zonginah kha tawh biakpiakna cinah Joel Kamsangpa i thugen ni tawm ni cianginah khangnote tungah, putekte tung, nupi papi tungah ka kha ka bui tua dan tua dan ci ahih manin cinah kha nei kha tang kici inah. Hih lai-a tuni-ah a biakinn, hih lai-a worship-te a gen nuam kai kei a, mi tampi tak ei pawl ahi lo ci pak mai ni, mi tampi tak kha ngah cinah worship ah tawndian thei cianginah lungkim mahmah uh hi. Telsiam din Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua ahih maninah tua lungkimna, tua lungkhamuanna pen amau ah bang hi mawk a hiam cih ka ngaihsut teh, eite inah thu um a kituiphumten gupna ngah hi ci hi mawk a, tua thu a upna uh, tua thu pen bang hi, banga um mawk hiam cih leh Jesu Honpa in Gumpa na sanna ka leh gupna ngah zote. Jesu in singlamteh tung na mawhna tangin si hi, tua na sana leh gupna ngah zote cinah lungdam mahmah in kipak mahmah hi. Thu umte pen kituiphum a tuate na gupna ngah hi. Topan minthan na ngah ta hen. Tua manin a thu thei, tua ciang bek hi lo inah tua paninah tui le kha tawh suahkikna kisam a, eite in ah i nuntakna sungah tui le kha ahi. Johan lian 3 a neu 5 in ah tui le kha tawh suahkikna in ah eite in ah tawntung nuntakna ngah theihna ahi bek hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah kimuanna, a kicing nuntakna i neih theihna dingin ah mite banga, mite upna bang mai hi lo a, mite biakdan bang mai hi lo a. Halleluiah. Mite in ah bangbang a gen zongin, mite in ah bangbang a ci zongin, nang le Pasian kizopna, nang le Pasian, kei le Pasian kizopna cih leuleu pen, i siaten i tunna ciangciang bangci dia gen pahpah leng cih dan a, i omna na gen leng na ai cin ka om lai in ah, Pu Tawng Thang Suan a kici khat pen kithatsak mang kikhawm le pen mi teng hawm thawh mang, kei le Pasian kizom peuh leng cin. A yang a, kha nih kha thum bang kimang ahi ve. Nih khat ve kikhop pen maw. Kei le Pasian kizom peuh leng ko nana om peuh na Pasian pen mun khempeuh a om hi ci mawk in. A yang na tuni a i gen nopah bang hiam cih leh amah le amah kimuang, mun khempeuh Pasian om lel hi ci ziau in amah le amah kimuang gawp ahi ve. A yang tuni a tua hi lo in ah nang le Pasian kizopna ah khamuanna a om takpi hiam? Nang upna le nang sandan, nang muhna pen ken hong theihpih lo. Ahi hang na nuntakna in hong lakkhia ding hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah upna lo tawh gupna kingah lo a, gupna lo tawh vantung gam kikai lo hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah nang le kei tui le kha tawh suahkikna in ah gup ngahna hi a, vantung gam tunna hi mah bangin ah meitui, mopipa hong pai nai, hong pai nai lo ahih manin ah mopipa hong pai ciang nang meitui a baihsan na koih hiam? Nungak sawmte ah bangin ah lakah ngate sangin ngate koi na teel zaw diam? Bang hun amau meitui thun, ngate thun lam thei lo a, ahi hang a thun mah kisa in a haiten zong mopipa hong pai ciangin ah mei hong vak uh ahi hang tang thei lo hi. Mi tampi takin ah tu laitakin ah kha ngah ing, kei hi ci ing ci-in ah tampi takin ah meivak nei ing ci-in ah gen kha dih. Ahi hang tu pen bang hun teng kitel dih hiam cih leh thawhkik ni hun ciang kitel dih. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin nang le kei Pasian Kha Siangtho, Jesu Kha Siangtho i neih nai kei leh i neih theih ding in ah Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni takin ah khangnote in tha la dih hi hang. Nang le kei tu laitakin ah i Zogam ah, i Kawlgam ah, i leitungah, leitung gam ah ding ah mite muan, mite suan, tangko dih. Mate lian 5 sungah ci le khuavak gen mah bangin nang le kei khangnote in ah ci le khuavak hih theihna dingin Topa in thupha hong pia ta hen. I nute, kipitekte bia leh le amau tu ciang, hih tan ciang hong tunpih uh pen lungdam mahmah hi hang. Tua ahih manin ah khangnote in tu in ah pan la in tha la dih hi hang. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin i kalsuanna i maban ah, khangnote khamuanna i neihna dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. I vekpi in ah dingin ah kalsuan simin cih Pasian phatna la sa in ah, tawpna thungetna lamah paisak dih hi hang.